Nilam. Apa, Bib? Nilam, tadi si Jali minum. Jangan, Bib. Apa, Bib? Minum apa sih, Jaldi? Bilang, Bib, bilang. Jangan takut kau. Bilang, minum apa dia? Tadi si Jali beli cendol. Sama gorengan, taruh karambe. Woi, loh, iya, Bib. Awas saya, Jal, kalau batuk kau. Awas kau kalau nggak bisa tidur, ya. Tengah malam kau awas kau. Ay, dari kompor lah aku. Sana lah kau, jangan dekat-dekat aku batuknya. Ada timbulan. Nah, kau minum lagi itu cendol itu. So, sekalian minum itu ingus kucing itu. Kau minum itu. Batuk kau kan? Isana. Kompor kali pun kau, Bib. Kau pakai kompor apa sih, Bib? Aku pakai kompor ngatu. Udah itu. Udah masuk kau, Jal. Sana kau Jaldi. Aku pindahin dulu ya. Jangan main lagi kau. Di rumah aja kau. Masuk.